ponga ahí a cero. Mételo arriba al cacharrón. Sí, moquetón eso de enganche rápido. Ahí mismo, ya parala ahí. Cierra sola, cabrón. No, tú ponte ahí como que lo estás tocando que... Se queda un rastro. Cuidado que salta. Coge tú el nylon. Oh, vas a ver. Ahí, con la mancha, cogemos un rumbo más o menos bien para verlo a la... Ya está, ¿cómo fue?